Tee jalad kannatavad. Ebameeldiv lõhn, muranud nahk, rakud. Jaladalad valutavad. Ärge piinake oma jalgu. Pakume süsteemset hooldust kätele ja jalgadele. Hoolitsus võib olla väga lihtne. 10 minutit, kõigest 3 sammu. Esimene samm. Kandke vedelik vattpadjakesele ja jätke mõneks ajaks himenduma. Teine samm. Puhastage nahk spetsiaalse noaga. Lihtsalt, kiiresti, ilusaks. Kolmas samm. Kandke hooldus palsam töödeldud pinnale. Valmis. Lihtsalt, kiiresti, ilusaks. Hästi hooldatud jalad ja käed. Süsteemne hooldus kätele ja jalgadele.